des arbres. J'ai des arbres emplis de bois morts et de trous. J'ai lif, noueux, tortue. Voici, couvert d'écailles. Tronqué et plus moussu que de vieilles murailles. Émantelé de lierre et hérissé de houx. Vieux serviteur bourré. Le plus rugueux de tous, c'est Jean, mon bûcheron. Cet homme sans entrailles surveille les allées et sonde les broussailles. Monsieur, ce chêne est mort. Quand donc l'abattrons-nous? Jean, cet arbre est vivant. Vois cette feuille verte. Jean rit. Sa dent reluit sous sa lèvre entr'ouverte. Jean, es-tu sans pitié? Sans âme et sans amour? Moi, répond le bonhomme ardent sa besogne, quand un arbre s'en va, j'abêche tout autour. Et quand j'ai dégagé les racines, je cogne. Le bûcheron est vieux. Il crache dans ses deux mains ou fait semblant. Il tient sa cognée en tremblant et gère chaque coup de hache. Il a l'air tout fier du panache qui, lorsqu'il a un en soufflant, dans le brouillard gris sort tout blanc entre les poils de sa moustache. Il prend des temps et des repos et bâtit avec des copeaux une pyramide savante. Le bonhomme fait l'important. Il coupe une chose vivante et thésaurise. Il est content. Sont mes amis. Mes arbres chez moi demeurent. Ils naissent, vivent et meurent où le bon Dieu les a mis. Ils ne craignent rien, hormis les ciseaux qui les effleurent. Leur rameau grimpe et pleure en écolier insoumis. C'est moi qui leur fais la classe. Ils font les beaux quand je passe. Ils se sentent, Dieu merci, libres sous ma sauvegarde. Je crois qu'ils sont aussi bien contents qu'on les regarde. Ils aiment qu'on les admire, drapant leur galbe incertain dans le brouillard du matin, comme dans un cachemire. Quand le voile se déchire sous un coup de vent hautain, d'un air demi-libertin, les jeunes semblent sourire. Les vieux couvrent leur front gris et leur rameau rabougri de feuilles vertes ou vermeilles, et mettent en vrai luron leur casquette sur l'oreille, quand passent les bûcherons. Dans la haie, un jeune églantier dit à l'ornance qui l'écoute « C'est nous qui fleurissons la route, c'est nous qui gardons le sentier. Chacun chez nous fait son métier. J'élague un peu, la chèvre broute, et les rameaux qui font la voûte couvrent le chemin tout entier. L'orme,
quatre fois séculaire, offre son ombre circulaire au sieste du troupeau normand. Jeune usé dit au vieux être, séchant sur pied tranquillement, frère, nous avons un doux maître. Ma vache est sans toit et sans lait. Mon petit monsieur charitable, je fais remonter mon étable, un chêne pour faire un filet. Il fait froid, si monsieur voulait. Notre détresse est véritable, le pain gèle sur notre table. Petit arbre, s'il vous plaît. Bonhomme, je ne suis pas riche, en chêne. Le voisin des friches, voilà 20 francs. Allez le voir. Votre misère me fend l'âme. Brum. Quel froid vous devez avoir. Voilà sans sol, ma bonne femme. Monsieur, que voulez-vous? Monsieur, c'est pour du bois. Suis-je le pourvoyeur de la contrée entière? Quel bois? Mon bon monsieur, c'est pour faire une bière. Le défunt vient à vous pour la dernière fois. Nous ne demandons pas 4 planches de choix. Notre mort n'étant pas de ceux qu'on porte en terre. Dans un cercueil de chêne orné d'une charnière. 3 croûtes suffiront pour le père François. Avec les pauvres morts, renie, soit qu'ils lésinent. Voilà du sapin neuf et sentant la résine. Prenez au meilleur l'eau 5 planches de 6 pieds. Couchez-y le chrétien que le trépas enchaîne. Et, comme ses péchés sont sans doute expiés, il y dormira mieux que dans le cœur de chêne.